yantase hayi hlalani phansi sizawungena kule ka-Adams but ndifuna siqale ngale yala ntombazana idikayo inguChidima. Yabona uChidima bantu asingasike ama-Nigeria amkrweca amxelele nje ngomana hlisa umoya hlisa umoya, in fact buya mamelani into eyenzekayo bantu uChidima namhlanje ebese-court ne into ebesiyi-expectile into nokubana ijaji yala case yakhe izawuhanda down i-judgment namhlanje. Yo ndithi phandle kunjani yo-Operation Dudula ne-March on March, yava kube kusithiwa abantu asemakambe, yava kutshona ngesilungu kuthiwa go away Chidima, go away. Caba bafuni bathi ingathi ubhideke yilanguage, bamxelela nge-English bantase bemgxotha mpela. So ke ngoku eyona nto ithethisayo kuyo yonke le nto kaChidima bantase ne yinto nokubana uChidima adetainwe na apha eSouth Africa until kude kufikelele ixesha lento nokubana adiphotwe, yaqonda yenziwe la process into nokubana adiphotwe, yaqonda. Then ithi i-defense yakhe into nokubana no guys, but that's not fair because uChidima uzalelwe lapha eSouth Africa ne and une-ties ezininzi neSouth Africa, into ezininzi zakhe uzenze apha eSouth Africa, so it's not fair into nokubana sizothi vumbululu ngoku 20 something years later sibe sisithi umntana abantu makahambe aye eNigeria, uzawufika enze ntoni phaa, yava. And then ke ngoku eyona nto ithethisayo also bantase into nokubana lo mntu lona uthi yena ulegal apha eSouth Africa, but kuloo nto leyo into ethethisayo yinto nokubana umamakhe uyifumene njani i-citizenship izibe kanti yena uba legal, yaqonda bantase. So la macala amabini ke ngoku bantase kuyo yonke le nto ebezama uprova loo nto into nokubana okay sharp kuprova i-citizenship kamamakhe, then kuthiwe ke ngoku therefore if umamakhe nyanyani ube lapha eSouth Africa ngendlela engekho mthethweni, ithini loo nto for uChidima? Ithi into nokubana makahlale na apha eSouth Africa adetainwe then ke ngoku adiphotwe okanye izawuthini into. So besilindele loo nto ke ngoku kwijaji into nokubana isixelele into nokubana udicide ukuthini. Hayi ijaji yasixelela into nokubana hayi bantase sizawuphinda sibiyele kuyo le nto ngo-2027 because ebeyibona sane-atmosphere ngaphandle into nokubana yeyi zihot kuyagxabhazela i-March on March i-March and March ne-Operation Dudula bantase baye nge-full force, and ke ngoku bantase if le nto yenzelwe into nokubana hayi nyana abantu babalibale, niyayazi into yalapha eSouth Africa because kuyagxotyiswana ukuthi this thing is gonna die down, yabo wena postpone next year, this thing is gonna die down because ngubani ngoku inyanga ngo-August next year into yanini bantase. But anyways uChidima lo uyafana mos naye no nalo mfana bekumadlanga commission namhlanje uma-briefcase nqwa nomurhotsi nqwa because banento eyenza ii-interviews. Nanko uChidima yokwenza i-interview esithi yena into nokubana akacingi into nokubana le nto thina siyenzayo as-South African citizens i-fair, we are being xenophobic and sifuna ukwenza umzekelo ngaye, kuthi uChidima bantase akuthiwa mna uthi yathina sifuna ukwenza umzekelo ngaye and yena uyayazi into nokubana apha eSouth Africa siyi-country enice, so funeka sipractice ubuntu napha kuye singafuni ukwenza umzekelo ngaye kwathini. Siqonda uChidima ayingowe lobu sithi ngoku apha kwezi nyanga ziphelayo into nokubana awuphinde ulibeke apha, in fact awufuni nosibona, in fact awunaxesha labo nobo buntu bethu, ayinguwe lowo bantase yabona. And ke ngoku akho nto i-personal kwi-South Africans noChidima, ayonto personal, andizuvuka apha kwam mna ndivuke ndicapukele uChidima endingamaziyo nomazi, yaqonda. Qha into ecaphukisayo kuyo yonke le nto bantase yinto nokubana imithetho yethu yophulwa to a point into nokubana ude ufile into nokubana it's okay for you into nokubana ungenele i-competition yale country eyenzelwe abantu bale country, competition enkulu kufa, yaqonda. Awunazo neentloni, yaqonda bantase. And then nalapho xa iquestionwa le nto unala arrogance into nokubana aningitsheli lokho. I think i-mistake kaChidima naye yilaa nto yakhe yoba angeke ningitshele, yaqonda. And ke ngoku asiyifuni loo nto sizi-South Africans, yabona into esingayifuniyo sizi-South Africans laa nto kuthiwa kuqheleka kakubi, asifuni ukuqheleka gqithi. So xa usiza kubona into nokubana siyikrobele into nokubana wena unayo indawo esiqhelayo mntase siza kusota out very fast.
So ihambe njalo ke into kaChidima xa ephume ekhoti. Yho, abantu hamba uphume enzima bantase, uphume enzima bantase phaa. South Africans zipha zisithi makahambe, and asizuyeka bantase. Abantu abangekho legal lapha eSouth Africa mabasikhwelele bethu nani, basikhwelele zininzi nabo Adams ngabethu, asibazi basibathini ngabethu nabo briefcase bahambe bexoxa nathi asiyazi into nobana sibathini, but you know what, ngcono sidilishane nabo thina abantu babo kunoba bahambe bayoye eNigeria bayokwenza izinto bazenzayo apha eSouth Africa. Nayibona loo nto leyo bantase. So and uChidima ke bantase asitsho into nobana hayi, besides into nokubana ulegal okanye akakho legal apha, asitsho into nokubana hayi ebengumuntu owenza icrime kwathini, but kaloku iqala phaa entweni yoba ungene njani ekhantrini wophula umthetho, because after wophule umthetho omnye laa nto yobungenile iza kwenjenje ubhophule neminye imithetho, uphule neminye imithetho because of laa mthetho wokuqala owuphulileyo. Yaqonda bantase. So ihambe njalo ke into kaChidima today. To be honest with you guys, iyanditika, but ke sizamlinda lo next day. Ayikho imini engafikiyo bantase. Also bantase ningalibali udanyaza bethunani, makudanyaza eklasini, kucaciseke uba intliziyo zenu ziyabetha, siyibone laa nto bantase, i-heartbeat mazibonakala uba ziyatsho. Yaqonda. And ke ukuba sorry battery yam, and ke bantase i-date ebekiweyo for yonke le nto kaChidima zi-27 zikaFebruary next year. Yaqonda. Zizawufika bantase silibele nolibala because inintsi into ezakwenzeka, into ezakwenzeka, but sizawukhumbuzana mos. Ayipheli into especially eyalapha eklasini. Imodule xa singekayivali sizawumane siyirevisithela. Yaqonda. Sharp bantase. Firstly, I would like to say that I'm grateful that I once again have been able to get an opportunity to have my faith in our courts. And I remind everyone that I was born in South Africa. I have applied through the proper legal channels to have my status and citizenship determined. I believe that I have been treated unfairly and targeted, and there has been an attempt to make me as an example. But my message is not going to be one out of anger. South Africa is governed by the rule of law, and we should not allow xenophobia and misinformation to determine how people are going to be treated. We should all be guided by the spirit of Ubuntu. Throughout this ordeal, I have availed myself of all appropriate legal recourse, and I'll continue to respect and abide by each process. Finally, I would like to thank my family, friends, supporters, and my legal representatives for their unwavering support and commitment to my case. Thank you.